Tambangan lelayo ampun beribu kali, ampun alai, ampun sabar lejoka palo, ampunkan kami ini ya mama alai imayo kini alai la sembayai di susun nyari di susun marilah jom maaf kami talayu kejayaan kok tak lampau walai la Tuhan di mayo kini alai la sembayai segala tadangan tua layuran babal ya hinggo jalan layuran babal ya hinggo jalan satuan lai di manyo kini alai la sembayoy menepai jo hati rusuhan demak rang tinggalkan yang tak makan alai nan tinggalkan yang tak makan alai la sembayang ragu den dinyo alai la Tuhan Pazul pami kamasa iyo pazul masuk sanjo samalam kini lalai dari zaman singka itu pulo alai la sembayai madarwin kini alai bangalek ai nala tibo nala datang mawanku bagikan sama lamgo alai tando sumagai ampelipo alai bu ema oi la saril ema alai tuanai ela panjang lagu singgala bangalek kamano lagu dikelokan lalai dalam magurau malam ko alai la sembayai tolara iwakan alai la tuanai
gantilah lagu sudah iko alai mulia lagu malam kini lalai nala tiba nala datang alai itu ada katakan lagu alai pazul pangihai Urang alintau pai basiang padi di siang Allah tinggi hari ranca lagi lai tarang demang ade duna sana bintang dicari lalai de duna sana bintang dicari gugu asarai lala mokan duang indah tipu lapatu ikasi tabangkan lain mahade joy ko malang manimpo lalai udah di sumar mardi malampo nan kayo nan kapaguno yola nan kayo nan kapaguno bahkan kapalayaran bange di banal samalamko denanakan dua tolong tenggangkan lalai ko alamo bana macam ikut dewa ko alamo bana de macam ikut dulu bagala aceng Virgo di gugu asarai samalam kini kan dua kamalaka wa bawon dada bagai cobaan kini lalai bagai cobaan kini Oma kabetan lampe datang dema apo di mama nama kaja derang banyak julu ala bintang lalai itu di kami nanatakan lemak itu di kami nanatakan gasa lagu
anak pancinto talang sarue khususnya pancinto Saluang Dendang Cimpago Talang. Dusana selama malam semalam kini basuh kita balik conam biasa di jadwal kita nantaralah. Bahasanya malam kini 2 jam kemuko kami mengawani dusana jo Saluang Dendang Cimpago Talang jo lagu-lagu kandak dusana semalam ko dusana Amboyal Malai ada Aai Cimpago ada tukang saluang muda yang energik Alga Utama kama ngawani dusana tantunya bagurau di Lapiak Saluang Dendang Cimpago Talang. Udah Ceng Virgo selamat malam nomorado di Guguk Sarai sehat segia selalu lamo tak mencogok tapi di kami rindu tak hilang. Baik itu mana gurau semalam ko dusana sebelum kita menyapo dusana adalah hadir semalam akati majindo kita lagi dulu baralek gadang karena bulan kini ko merupakan bulan Agustus tahun lahirnya Republik Indonesia sebentar lagi kita akan memperingati HUT RI Republik Indonesia. Mari kita semangat 45 melestarikan seni budaya Minangkabau khususnya Saluang Jonendang. Kasih lu sampai ke Salimpe Cie Buya si Yozi menendangkan bawalah nama awak di Jong Pantun. Si ayah ada si konyo Pak Zulfami suami kamang sayo. Kasih lu sampai. Paralek kadang untuk Bang Alek. Ya. Nana tasabu ibarale gadang ale marapulai joanna daru mancalia jauh abang alek lai sana kunna kodape ka jawa di bawahnya kunna kodape ka jawa di bawahnya Waila tadanga gurau dari Salimpe jauh banane mamandangayo Waila garagu onde kini bangale la tambah kami si Aisyah malamku la tambah kami si Aisyah malamku Laiko indah masuk awan we bangalek baka banyo bintang samalam kini padorong kasih onde bangalek we awak tanyo si ai malam kini yo baka banyo kasih si ai malam kini. Terima kasih Pak Zulfami suami kamang sayo 50 bintangnya. Oi nanta sabu ibarale gadang ale marapulai johan nadaru kadang mencali bang alek lai sana kuno kodape basan jam dulu kuno kodape bang alek basan jam dulu kasih rataga si
oi nana pawirdine baru mencogo si buko apa ne pasa malamku dudua bangalek de binane lo ne cali jauh lasi ai sama malamku cali jauh lasi ai sama malamku oi nana ko pai bangalek capek babali oi nande kami ne sadapa gunung karusa saja bangalek de mancali anan kama makai marapulayu anan kama makai marapulayu ha bagati balik ada Fazul Fahmi Suhaimi Kemang Sayo Mak Sati kama kolah bayi Sultan Sati selamat malam Mak Sati kama kolah jamak gawai lumpulan ni saji kolah lain lah pukul 9 lewat nah di Kuala Lumpur jadi Palu tu apa-apa aku nak masuk baru Ratok Pasaman Bujang Marando Ratok Pasaman Mak Darwin Sikumbang Bujang Marando Edi Sikumbang sadok-sadok dan Sikumbang itu saja kasihan tak sampai Pak Zulfahmi Suhaimi Kemang Sayo padih lagu semalam iya udah Adrianto selam kenal mak yuk kenal lo balik mak ya selamat malam sanak sadanya Pak saya Pak Anwar Effendi Mak KB Mak Faisal nomor ado di Bukit Bayes Bersatu selamat malam apalagi udah Ceng Virgo nomor ado di Guguk Sarai sehat segeh selalu andaknya dia dulu Ratok Pasaman ya nan bakanda madawin si kumbang Ratok Pasaman dimintakan yo biarlah kami agak tagamang asa batamu semalam nangku biarlah kami agak tagamang agak itamu semalam nangku nalau indah edizo minta lagu enataraga bagu raulama we samalamku we nanderita aga malapeao madarwin nangku madarwin larintang aga malapeao mela jadinya simpanglah ampe sukongan nanti padang tujuh ada kopi naga isinan dulu udah bajanji are bakato bana isinan dulu udah bajanji are bakato bana simpang latigo bagabun gawe indah lai puwe mato mamandang hatinan haro came ko udah manyun tiang urang hatinan haro came ko udah manyun tiang urang Pak Anwar Effendi baganda lagu lain pulo lagu nan dimintanyo Pak Anwar Effendi nambe ragu sadonan taka kami baco Pak Anwar Effendi nambe ragu sadonan taka kami baco Oi rato dudangan bakanda
Rangsung lasionan makanda oi ratu dudanan dimintayo oi kandua rintang aga-aga dipotong kawan desa kapalu oi kandua rintang aga-aga dipotong kawan desa kapalu tapulamiami abilalang kupu-kupu koyo kajo kami hari rayo kami tunggu tapu ami-ami abilala ramu-ramu koyo kaba jadi tunggu lamu-lamu tapu ami-ami bilala nyosa bale koyo kajo kami di tanggal 7 bale geserlah lagu de sudah iko la panjang banarato pasaman asaba-saba desa malamko onde marato yo pabagian asaba-saba kadua malamko laika marato de pabagian dia kasih alun sampai Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo ya tolong deh Pak Wirdi dibicara katidiang ba'a kabaya merdeka semangat di sana semangat 45 ya awak semangat gua sejak subuh nih hari solok tadi tibolo di siko mantap lagi Tario udah Rudi salam lo dia udah Rudi terima kasih Kak Sultan 75 bintang gratis kok ayo di sana kesadolahnya Kak Sultan lah mengirim 75 bintang semoga menjadi amal ibadah segeh siat tari hendaknya amin ya rabbal alamin Allah rumi kasihan dah sampai depan zulhoi kini takkan ayu Allah rumi kasihan dah sampai pazul pami
spesial untuk Pak Zul Fahmi Suhaimi Kamang Sayo. Selamat malam Mak Freddy, Mintu Susi, terima kasih 100 bintangnya. Atua, semoga menjadi amal ibadah sege-sege siap taruh sadok penonton yang hadir malam kini. Atua, diagih dulu. Bujang Marando untuk udah Edi Sikumbang si raja itu tuh Edi Sikumbang si raja tega aneh Yobana Takur Sikumbang lagu Mudi Arau Cika Datuk Ketumanggungan selamat datang Mak Datuk Patu ser-ser balik sana tadilah hampir 2,5 iya cek Mak Sati sedang tempik tangan baru ya sedang dikuduk pasangan tiba. Udah Armen Malaya nih latih bolo di Malaya balik Magawai selamat malam lambek tibo lai ka datang Magawai kama Magawai dari tadi Pak Zul karena ini kama kolah
Kita sapu dulu. Dusana kita hadir nalah tiba selamat malam. Selamat datang, selamat mendengar semalam kini nalah tiba batu ser-ser ka grup-grup Facebook nan ado tetap bintang kita malam kini. Barat di layar monitor kah? 225 baru di layar monitor. 2000 lagi bintang Wak. Terima kasih 200 bintang dari Mak Freddy kita. Sampai rati 25. Sampai rati 425 ya. Ada lagu kasutan bekonya marah bolong konyo ngini bintang. Indak sebanyak 75 bintang, mungkin bintang gratis ya. Dek kerano ke tanggal 7 balik entah lai. Dusana kesadalahnya mohon periksa P surang-surang. Untuk ada bintang gratis dalam rangka peringatan Nutri. Semangat tari boya yop. Tetap Pak saya. Kita tetap pas semangat sampai 5. Apalagi kini ambo pribadi mohon maaf kepada Dusana, mungkin kalau ada yang chatting mungkin di WA kurang tabale. Dek karano malaki 7 balik Agustus kuah. Iyo agak super win kesibukan. Mohon Dusana maklumi kok kurang tabale WA, kurang tabacu messenger. Mohon maaf nasa kadang-kadangnya. Bukan melalaikan pemirsa, bukan tak menghiraukan chatting karena malaki 7 balik Agustus sabana banyak kegiatan. Mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bintu Susianti serta bintang lai. Segeh sehat tari hendaknya di perantauan tetap bisa kita bertamu di kampung. Pak Anwar Effendi gak galak. Itu nan lagu Ratok Duda itu tuh mode dan sebantau. Selamat dan selamat bagurau kecek Pak Zulfami Soimi Kemang Sayo yang berada di Kuala Lumpur Malaysia. Pak Anwar Effendi jangan cok-cok na galak. Kau sakit pare dia galak. Lagu alun sabara le doh galak lah menjadi. Udah putra Pape Kusui selamat malam dah. Bantu share Mintu Susianti Pak Wirdi, bantu komen-komen Pak Wirdi. Rosa Tanjung semangat yuk. Tetap semangat, apalagi kini bulan Agustus itu perlu tuh kita seluruh warga rakyat Indonesia semangat kita kemerayukan hari ulang tahun kemerdekaan kita. Udah Armen Malaya semalam Antotio assalamualaikum Bakandak Banda 10 untuk udah Antotio Depi Sarcaniago semalam udah Depi Sarcaniago. Udah Rajo Imbang Mak Freddy saya malam bantu share Takur Sukumbang lagu Mudi Arau Ciaka atau Datua Katumanggungan saya malam ada tua Mak Kawai saya malam Kak Sultan Aini Antotio assalamualaikum salam kenal Bakanda lagu Banda 10 yop salam kenal pulau dari kami mantap nakan kece Mak Freddy. Terima kasih Bu ya rasodak kesampai kasalimpe nampaknya. Pak Zulfami Soimi Kemang Sayo asa baniek sama sungguh lamo jo lambe pasti kasampai. Nyo nanda ada niek kuah. Tu orang uli nah. Orang enggan apa kerayu orang uli le dapat nanti. Bakal eta. Udah Epi Al-Akhyar Pekanbaru Sungai Dulu hadir. Pak Sayarmen saya semalam Betty Muhammad Zen suku Banawa iramanya ya. Jangan kama-kama tetap di channel Neko karena irama lagu rancak-rancak nak keluar. Pak Darmansa semalam nih Jambi hadir semalam. Pak Darmansa berada di Jambi. Pak Zulkifli Zamarkoto Sikayan Jobalai Tarih Jalan Kasalibutan. Angin bakisah mula tahu ada nama ulang. Sagan mengatakan tapi dia sagan mengatakan mata tak ada bagi kisah angin kami no angin kayak kemudian je di sekolah Sinayan Jobalai Baru taruh jalan Kasalibutan angin bagi sambo tahu tapi adik sagan mengatakan tu yo adik nak tahu doh nyoba lausen tahunya tu yo Pak Zamar Kotuo ya kecek Magawai Pak. Assalamualaikum SDCT. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Magawai. Selamat bagurau semoga sukses sampai selesai amin amin ya rabbal alamin. Salam pada mama-mama serta terus anak sepaguruan yang berada di bawah payung SDCT. Bapantun puluh agak sadanyui. Dek kareh saruan gurau hilang pantunnya.
Kama ko lah. Cimpago Talang tetap jaya di udara ya. Alek malam ni kama tukang ambuh batuang kok tang lu. Nilen Suayan, Assalamualaikum Dindaya. Salam rindu dari Suayan spesial buat Bang Harimau Agam. Sabanyak gua. Iyo nilen surang na babang kami ba mama ka beliau. Ya. Mama Harimau Agam ko. Pak saya suntiang lai bisa nanya buaya lagi. Alek di mana lokasi ko ni? Di Salimpe Alahan Panjang Kecamatan Lembaga Manti Kabupaten Solo. Terkenal mana jo Danau Kembar, Danau Ateh, jo Danau Bawah. Pak Zulkifli Zamarkoto ya. Angin bakisah Pak Zulkifli lah tahu, tapi adik Sagan mengatuk bukan Sagan. Adik tu nak tahu doh. Nyo Pak Zulkifli Zamarkoto nak tahu angin bakisah. Takur sekumbang pada pasan takur sekumbang beko kak puta mudi arau tu cie kak adi. Pado penasaran ya. Bako penasaran loh. Udah takur? Uni Susilawati, selamat malam dah putra perdana lah pulang udah dari sawah. Hendra Gunawan yang di sebelah kakku siapa namanya kok kak? Ai Cipago. Itu namanya jak sarinya. Sarok-sarok kuaci, bakada lagu bujang lapuk deh, sarok kuaci. Lagu bujang lapuk lo. Mandeh tuan Allah ya. Junedi awak sarok kuacinyo lagu bujang lapuk lo. Lagu cancang kambian cek ni Beni Rahman. Jangan lupa lagu Dayal Pitaruhaya. Pitaruhaya Yaji. Batam hadir. Ya. Udah Jonedi. Nyombak kama kolah nyombak. Kama nyombak kolah makawai. Gema motor, tembilahan monitor. Ya. Dek sana. Pak Wirdi Jonilen Suayan parang-parang lofe. Bakirim gambar hati. Kecek serimbun itu hati. Saro-saro kuaci lagi ada lagu bujang lapuk jadi. Asaba-saba pembagi ratu. Assalamualaikum salam kenal untuk seluruh kece udah anto tio seluruh nanadir malam kini kuah. Udah Afriza salam dari nak rantau di Batam boleh minta kutang barendo ni makasih lagu itu mau mulai napa? Itu jalan lain. Pol Pepi bakal liaran saya di siko. Bila dia pokok di puncak bukit kota tangkok kami ko. Pak ganti lagu apa deh? Pak Afrizal. Itu memulai saya dia cerita lagu itu nah. Saring nyabu ya. Udah Nafriadi Kelupang Jaya patah-patah lidah. Udah Pial Akayar Singeduku mencipu ayo. Pak John Henry. Salamai malam Pak John. Merdeka Pak John, tetap semangat 45. Bonoraini semangat. Tu di kita nak perlu Enrico Kiper. Semangat 45. Kak jangan lupa lagu awak kak deh. Mangko hadir boyop, Pariaman hadir, Zulkifli Zamarkoto, Bengkulu mandanga sila ni malah itu na peralunya kok malam gini gua. Mandanga mengomen membagikan like komen sebanyak itu perlu nah. Indah moro paneh satu dia. X-Men Naro. Ya. Terima kasih Bonoraini 50 bintang. Dendang Cipago Talang tuh dari mana tuh kak? Udah Rudi salam saya malam. Kami berada di Kanagarian Salimpe, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solo. Terkenal bana Alahan Panjang, kota dingin tanpa salju. Terkenal juga Danau Bawah, Danau Ateh atau Danau Kembar. Aku seluruh anggota Usali Salimpe punyo. Bapantun cie lucigu. Dek kare saruan gurau lah rami kita malam kini jauh jodake alah tibu. Santano dake SDCT lah kadisilau tapi wak bajauan Kampuang Jonagari. Tapasu di HP sajo mandanganyo. Tolong bacokan 2 kali. Dek kare saruan gurau lah rami kita malam kini jauh jodake nalah tibu. Santano dake SDCT lai ke mamak silau. Tapi dia mak gawai bajauan Kampuang Jonagari. Tapasu di HP sajo mak gawai mandanga semalam ko. Tu kecek mak gawai. Yu ka baal. Yo dek karena kita bajauan ko maka dihadirkan di HP. Selamat malam mak gawai. Mohon maaf mak gawai, mungkin kok kurang tabaco pesan-pesan mak gawai.
minta maaf anak yo sibuk na malaki tanggal 7 Agustus ko. Banyak na diagih kerajo dek bos. Aku dari Solok tadi ko magari ko Rabu magari tipo. Hari Rabu ke Solok lo, Kamis ke Solok lo lihat. Situ banyak perlombaan-perlombaan membawa anak bangsa. Tetap semangat, merdeka, semangat Panglima Dayong Koto semalam. Semangat Dayong Koto. Selamat bintang andaknya, merdeka jiwa buhuk kecek Pak John Henry. Muara panas hadir Naif Yusnafera yok semalam. Awak naik lagu Lubuk Sao bu, Lubuk Sao ya. Popi Marlina Bogor hadir. Selamat malam orang Bogor. Tuh, Doroti 50 Batu Serser. Yang Soruslan Tembilan hadir. Tuh. Payung Kukuah Taram Gapuang yuk. Fitriana ini yang berada di Taram. Selamat malam. Al Malik Malik Duri Riau siap monitor uni. Itu di kita nak perlu. Monitor ser. Ya. Hajar kayop, hajar. Yang kurang tidur siang namanya tuh Kamek Bana. Sarok kuaci selamat malam sarok kuaci. Di ma rantau di ma kampuang di ma domisili malam kini. Mamik Bandung hadir semalam. Ya. Mulai lekai Frizal. Pagageh bana ngah nak mudu ko. Mulai bagai malah. Aminun lus dia leulia minun ibu putih. Dek karano ketidiang mak sati kosong baru tapaso minun ayu putih saya. Kalau di sana nantaranga malam kini ko entah lain berdari yang ketidiang mak sati di balian kayu gulu. Kau ibu putih saya Dia dulu Indang Palimbiang permintaan Arifin Jo kawan-kawan Sagano Nanadir malam ini 257 mantap guys hajar taruh Yulinda Ayu Padang hadir ta. Batu bagi-bagikan figuratif malam ini segeh bana. Woi kak awas ni orang Buki Antotio orang Buki Antotio dong. Anyo mantun kau pas orang Buki Anda akan ditangko ano pencilui akan ditangko ano orang wak itu maksudnya. Terima kasih Dayong Koto merdeka 100 bintang yup. Pak Madi Stan Mentari telambe hadir sana pengurus sadonyo telambe lay tibo namedo Pak Madi dah datang ke mano ke kami cari diagi dulu Indang Palimbiang permintaan dari Arifin jo kawan-kawan samalamko. Tasabui nagari deda urang balim ngolalai dalam daerah deuda oi batu sangka oi hari Sabtu dakan doang raminyo pakan santano putu deda oi dinan ganti yang ngolalai mungkin lagi
anu rawa anu panciluinya kece Pak Zulfami Soimi Kemang Sayo pa tu orang buki na tu tu na lai batu awak kire suai bananya lo mudah-mudahan dek lai batu basu buki anta lai tambah bintang malam kini ba manuri ma Freddy dua talai tibu kuasa do orang dari buki lagi bintang sentiang lo bu iya kau dah pandai lo basu buki ta indak ka ditangko anu pancilui ka ditangko anu rawa tu cik orang buki nah tu nah Sungai Duku Malongo mako Malongo udah piar saro-saro kuaci di mana di Danau Kembar itu ya le dak menggoriang lo kah saro-saro kuaci ku mana kenal awak kau di Danau Kembar awak sabaleh tahun di Danau Kembar sabaleh tahun ku ke tahun kedua leh nah pindah ke Lembah Bumanti nggak rasa saro kuaci awak orang Balimpiang mah kecil udah Windra orang Balimpiang tidak pandai nang Balimpiang tidak raru kecil magawai ada orang Balimpiang ko magawai yo tagadai ke Salimpe entah kebilu ke tetap buhelai di Danau Bawah di mana ru di Danau Bawah ya cek di dua kete di lapor panana nyinyo kau dei poangin mangkok kasudan sampai juo pandai bana lauda mane pangane pahinda yo pilu kanai sabar lajan tuang hati iman di dadori guncang saro-saro kuaci kok Danau Bawah itu pasal simpang lo lai batian saya den dua kete di lamun ombanan hanyinyo kahulu dari boangin mangkok tapi kasudahannya sampai juo pandai bana udah manemba indah jo pilu kanai sabar jantuang hati iman di dado di guncang hatta ananda yang kotu kok awak di Danau Kembar lo tinggal macinggunya balau betul yang kotu lah pindah saya ke Danau Kembar le kok pandai bahasa siko iuran Danau Kembar aku mana laku kak itu aturan Danau Kembar mah aku menokak terusnya nah le sopo jurang kau menokak sawai lah tanani tanam bawahnya kau menokak ini menokak dah itu seorang Danau Kembar mah kuyo lagu lereng gunung cie ni teraga awak lereng gunung Rul Tamrin ya sebana mantap. Ratu Maro lagu Cipu Idin Ujung Pantun. Ale ada bintang Idin. Tidak din. Malah awak. Ya. Suai mana suruh ai yo senior membuat lagu Balimbiang ya. Gandong suko du kromo, di kromo wis suwe ora nonton saluang tagak bulu kudu wade. Urang cowok nonton salu. Leri aku no. Idin banyak bintang ini mah buah. Kirimlah Din. Ayo Din. Harimau Selimpe hatta. Akan ieu tah menembak pakai bintang selah. 100 bintang. Yo tu dia yang foto. Dia yang foto gua pada panjang mah. Suka
koto. Jadi nama suku koto badu sana jo deyong ko. Deyong ko orang bujang koto nah. Kalau nak salah ya. Elo di manuakan dipikir dulu sagalo karajo tadi pabue kalau lapadu sita lampau cimburu parang ayawa babue Are lungga-lungga jan are bana, are lungga-lungga jan lungga bana, are lungga-lungga talampau bana, are lungga-lungga jan sampai tangga. Elo lamanang kanda, oi pikir dulu sagalo karajo, oi kadi pabue, kalau si padu sita lampau cimburu, oi parangai udah tambah babue-bue, are lungga-lungga jan are bana, are lungga-lungga jan lungga bana, are lungga-lungga talampau bana, are lungga-lungga jan sampai tangga. Kalau cimburu itu tandanya sayang, kok bahagia bana, tando binilah berang, banyak tabali di zaman sekarang, cimburu laki-laki lah dia bana kata orang, are lungga-lungga jan are bana, are lungga-lungga jan lungga bana, are lungga-lungga biarlah tangga, are lungga-lungga tangga kandana. papasan pulo makawai kawinri winri nanta gadai kasalimpe tanya iya akal itu makawai atwa ada ngala dek winri kwa yo winri nambarado da di jirek kwa dedu sana Ambon lah menjadi orang Sumando orang Lam Panjang ASEAN lah karena pire orang Salimpe dan sampai kalam pulo jalan ke Sangka sana indah kalam lain dulu ngawai datang tu le dah tak ada pulang lagi sajak tak ada kemari tak ada dapat pulang lagi orang Salimpe kau mah tu nawin rilo nama api meminta lagu apa jalan ke pulang minta lagu nak betul nama jalan ke pulang tolonglah Dek Winri ju bicara dah tu mak gawai mana ngecek aja sampai kalam jajak jalan pulang dak kalam lain le tak nampak lain le dah jaga dulu ka indah saban dia apa lagi mudi arau Ni ibu tu. Coba ikut ada ni. Cek satu biduak pincalang cik ni biduak pincalang karam di tangan dah semalam dah ya udah ada yang foto mudah-mudahan panuh bintang kita malam ini Mudia Arau permintaan takur si kumbang apalagi tuan-tuan takur gua ajulun lah bintang ke langit yang ketujuh tuan takur asal ada komen wak geser diage dulu Mudia Arau dua pantun ada komen geser
Tua, nambah kandak lagu letak kalau tapasu dua gue saja. Karena tuan takur letak kalau digeser. Mak Zaimur saya malam Mak Zaimur. Mak Zaimur yo sabana bergurau basosoh semalam tadi yo. Nyombak tak kalau kok. Kamalai. Indak Sabandiang untuk Kak Sultan. Bye. Alam-alawan deh yang kutu kwa. Lamu-lamu hilang dah ada bang Alek. Ha, banyak dapet lawan. Balik dapet lawan tu. Ada deh yang kutu malam kini. Hilang lah. Sakamek ku tukang dah. Hilang lah Ken. Ada. Indah saran dia. Jadi balik mak ilai lang timbua ya. Aman cikgu kami badu sanak sesuku koto sama balik. Iya deh badu sanak tu. Kau orang lain tak ada gitu. Dah kami adu-adu kan. Ini badu sanak gua. Jadi nak ada yang koto rencak di pesapia malam kini ketika balik lay telengah gua. Ya. Itu dulu kita nam perlu nah. Itu lagu Kak Sultan lah nanya tu. Pak Anwar Effendi bisa calik balik pintu ah. Bukit Bunian Rain Mel Baba Malek Mak Naro minta lagu Cancang Kambiang Malek kok dapet dek kerana ada yang koto hadir malam kini jangan citu-citu kok nak tahu sih talengah kok talengah Malek tibu bintang 1000 dari dia yang koto baaka itu encak dino-ino manuang semalam kowe jangan menyesal kemudian Malek minyak lagu Jajang Kabing. Iya. Kabing. Indak bako kami ko betu de yang koto nah. Ayo. Iyo no mama. Indak bako awak no mah.
Ya kami yo lo itu rumah. Kiểu niên chị ni. Ba ada yang kotu tu. Tu bang lek kundu aku long ara. Iyo. Yo kundu aku yo ciku mode ngah. Kamalai di ageh lengkok balyang-balyang. Dia ageh dulu. Kambang ayaji. Permintaan udah. Permintaan di Susi untuk udah putra perdana. Nan pakai asisten meminta lagu. Kambang ayaji permintaan spesial untuk udah putra perdana semalam kini. Sungguh pun udah putra perdana nama kandak ni ko lata lingkuang dosana SDCT kasaduallaha. Para bintawan lo 675 kekurangan bintang 2000 bintang 1000 kali mari jatah tu sebulan ayo lila bang lek malang kini tak ada piakara ayah aki turak janji bang lek ada ngalah ko de bang lek Nayak beki kureta loyang bieniru pasang latelo urang Melayu akan kenal rangkaian tinggal saya rilakan katonan tado romba cara-cara ya wakti rangkaiati tinggal sayang ya bau raya ya matu tak ada hati kan nila so di ruang matu dah putra perdana Tabang marau masuk sawah kau di batang parapalang putra sabui kini tasera bapa biya jotang nyawa mangkuanai Jawa bedo dari dahulu tapo sabab karano dalam batin kita bertamu di layar banyak sasaronyo dah samo-samo di bawah untuang badan diarak para saya kalau kau ura-ura ungkai
Deong Koto 100 Mak Freddy Malapehau Bang Alex semalam ko Bapayah saju dek mananti diagih dulu Ratok Bonjo permintaan Pak Madi Sultan Mantari Sungai Lasi baulah lo sinyal deh siko rancak sinyal makan duang di minon lo ya putih waliru marak malaki banking babunyi dari Bonjo Pamadian dari Bonjo lu buat sikap yang pabante tangan taruhanyo serah orang tanggapakan Pak Madi tengah malam tengah malam tidur tabayang lagu para nyanyo dan puja matu melalungkan Pak Madi hari Jumat kami balayo tanam mulai padang panjang oi ko galak lai basamu menangis tentang surai ni susi lagu dalan aye ni sabanta ko mana pakan ada oluyo kini menjadi pakan kami ube anawa ada oluyo kini menjadi ratu kami mau kasih 10 bintang tentu kami pilih bintang 100 aduh dua Bang Alek tanang-tanang malam kini dua Bang Alek putui terima kasih Mak Freddy 50 bintang nah jadi tuh terima kasih Bang Alek 10 bintang kami pilih bintang na 100 duduk Bang Alek tanang-tanang na malam kini ayo bakatu putui bagak ti dadah ada nah jadi lah lanjut lihat lanjut lihat tolong nih Bang Alek dia bicara ada yang kotor mau puluh dah mau puluh 100 10 jauh mana tinggal kelasnya nak namuh tu doh ada selamat tinggal Bang Alek bisa lagu Bang Alek bintang 10 yang kotor sih banyak bintang ada tak lagu makasih Mintu 50 bintang ya agak saring menjuluk bintang tak apa ada Pak Madi kau celain untuk Pak Madi ya pipi paui Pak Madi pipi paui bangga paui natabayo sayo lapata namun tabang pakai juga Pak Madi labati bang Pak Madi
Labati bangku hijau langit sama barek negari maka sayang kepak hadira itu orang kadu. Katakan nama suara hulu jatuh ke dalam maya batu. Sungguh adilahi tak batamu di dalam batin silau pamadi oh tema lalai. Selamat malam udah layah sekato yel. Ini dari silang manun layah cia. Singalang manun layah. Udah kiriman video cik dah. Udah layah sekato. Masa barenan sati denai mak sati kamah mak sati ku iyo tangan tempik tadi di kuduk pasangan tibonyo Pak Zulfami suami kemang sayo kecek beliau tadi laba gurau nakan masa barenan sati Cigu Malai di lapiak gurau SDCT gurau sabana mantap ya telambe asale tibo mari kita isi ketidiang lapiak semalam suntua basamo mangkok menjadi tolong dosana jo bicara dewa katula mandake konsumsi jo tu penendang jo tukang saluang lah selesai mak rimo agama gawai mak kita di perbatasan Timur Leste jo tukang iri katidiang lapiak gurau STTT konyo nomor katidiang lapiak gurau saluang dendang Cimpago Talang gurau semalam suntua beri atas nama Yelmi Drawati 55-202-027921-539 dibarikan dak Pak Wirdi Gadang Gombak usah denai digujai juo dibawa untuang surang-surang usah denai digujai juo untuk Pak Wirdi ayo semalam Mardi kucikak Minang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nelly Delvita assalamualaikum. Kopi untuk semalam suntua dari Banten Mak Sabarena Sati ya ta. Alhamdulillah Mak Sati kita kopi dari Banten. Tua. Tinggal kini lay ongkos oto. Kopi Allah tu nah. Tinggal ongkos oto lay Mak Sati. Yo. Teddy Anil alias Ajo ngene. Ajo ene semalam kalapau kita minum kopi. Bagurau nial bagurau jo saluang perintang hati. Lima ajo kini jo. Lala mona anak sobok jo. Kama jo hilang-hilang. Diagih dulu. Buruak sangko. Cari lagu saluang kadang otang banyak. Tak ada bauru. Allah na tinggi. Iya. Tak ada. Kadang mana? Tak mau salung. Age taruh itu bara bintang apa baru? Bintang. Ya, terima kasih Deyong Koto. Iyo, kadi parek janji jo Deyong Koto malam kini. Tinggal lah lain bintang 10 aja. Jama kata putih cikgu tanya kala dulu kati KTA itu. Yo bisiannya tadi cikgunya. Karem serah bisi aku cikgu cenya. Biarlah putih jo Bang Alek cikgu. Batu ai bintang 10 hanya cawak jo Deyong Koto le bintang banyaknya. Nah balai salah cikgu tu. Balai jangan nuduh-nuduh saya Bang Alek. Ini adalah pernyataan resmi dari AI. Ya. Jo bukti fisiknya bisiak lah samo kadangaran imbau lah samo kelampauan. Saluang bapi tunang ya untuk Abang Alek sama lembong. Adakah saluang di malam hari di pandangan lalu bagaluang di sikorisau dalam hati Bapa nabare dan awak tangguang
Tapi kini ko apa kadayo udah dari cinta Allah tiado tinggallah denai bahati ibu basarah diri kanan kuaso. Ini dia sampai malam nih dia. Ya, dosana kita nomor ada di kutiannya Sungai Nanam. Ya. Ondenakan dua walito hati sahua ayah mandikan diri tinggikan cito randakan hati mulia sayang kurang nagari adanya salua di malam hari dan pandangan lalu bagai korusak dalam hati babana bare nande naik tangguhan. Yo orang Minang nandi supara ala jua pusat kolam iya coba dia udah Rista saya malam udah talampe udah Rista bidua pintalang ya pasien lawe kapal lupuah nak tarik bajalan ke pagadih ko di mana dalam came hati kok rusuh parangai adik membuat tangih baanyo malampuh korang padusi kau menangis jojonya jo baanya jo ma boya agak terlambat masuk sama malam kini itu salah udah Rista ko ya di maju kini jo kamu maju menyilang jo nah banyak jo janji setia tu jo. Assalamualaikum Uni Yoda. Salam kenal dari Padang ya. Iya, salam kenal. De ulah kelo bakelo tunggu di simpati gore ulah ki jalamangi jo lokan de pawir diko. Adi jujai juo pawir di dalam waduh di jujai juo baru adi tinggi jo janji setia tinggal dalam janji. Kabalai kita kabalai kapulau dari lasan jore ulang jalan gujai gujai urang bakunyo di gujai nyote tiga dua nyote pawir indah napado di gujai nyojuo baru Nalilai pai kabalai kapulang hari lasanyo ulang jalan gujai saku di gujai nyojuo saku apa goa di gujai juo rajai juo jadi juo gujai kamera nura ngandua kagak bangkalai bawi di jawani di gujai juo lah dia juo awak tanah
lape kanunta sura-sura Bagurau salonyo deta bagurau baila rusul kanunta sura-sura tinda jadi kepayung tiga jai juo tiga dua juo ragu pawir tiko tiga jai juo baru kabalai di hari patah wawir kita lalu manggu jai kaju jai apa kurang tiga jai juyo tiga dua juyo wawir di tanah muado tiga jai juyo baru kurang sanggup jodoh lagu nadewe taga dua ma urang labangi yo nabe tiga dua juo tiga jai juo ode baba witinangko sampai kanunta sura-sura hatunya tu lagu digujainya jodan dan namuh do lapekan untuang surang-surang. Terima kasih Dusana Masa Barena Sati di Lapia Gurau di Katidia Masa Barena Sati Cigumalai ndak bakiro gadang ju keteknya tangkok gadang ketek dimasukkan ke Katidiang yolah tapampang BRI Yami Drawati 5542010279 21539 dibari lagu ke lagu puyuh Ma'ri Muagam Lujong Pantun hatunya Lego puyuh lajarleh puyuh tak bari kue de mak sati badu juo ya, jangan sagan memasang taruh kalah menang lah biasa atunya ya. Jadi banyak di sana merdeka merdeka masa barenan sati Pak Wirdi Bapak Wirdi bulan Agustus kini ngan kabala pelun tuang sorang-sorang leh kurang ke merdeka abalau kamala pelun tuang sorang-sorang pipa tangko yo tak kabajadi nih kesuaian ko kira bala pelu untuang surang-surang mungkin lah nampak lo ko tukang nanya ombak sawan rancak-rancak tadi malam lema nonton Pak Wirdi Mas Ati di Lapia Gurau nyombak samalam tadi tu udah Arista terlambat datang dek Bagurau Sero tadi malam nyombak sampai nak datang malam kini entah kehabisan paket ko lah. Ini dari bukti. Ya mana barang minta. Barang ini. Sekian 29. Ya, 29. 29. 30. 1. Ya, waktu telah menunjukkan 1,5 jam. Waktu kita akan berakhir 30 menit ke depan. Ya, kandala lagu ku ada bintang kirimalah cepek padu tutui nyata. Bara bintang warum? 1000 bara? 1035. Biduak pincalang le bako biduak pincalang. Biduak pincalang tu lagu pot na sana. Lagu pot tu nah jorogen. Ku talang sarueh nyo banyak ka pincalang. Biduak pincalang. Karama di tengah itu deh, jangan lagu itu nih. Abahnya di sana kesadualannya, ongkos le ongkos soto tukang nendang. Mudah-mudahan kau ada hamba Allah malam kini. Boleh selesai urusan mak gawai, babunyi banking langsung ditelepon nan kabadendang samalam go. Tuh. Tapi Mak Sati kalau menurut
pemikiran kita na di psikolog Mak Sati emat kita kalau bisa badu lah tukang nendang, surang tukang saluang, tambah tu kan barampe. Kalau beko barampe tiga artis wak di siko, anda lo nanya si ai beko no, ndak nampaknya di kamera dah. Kapasitas awak Mak Sati, tolong ada sana lain dia bicara. Syukur alhamdulillah, lai baga buang jo nyi ombang nakan masa beren Sati cikgu Malaya. Ya, bade Mak Sati. Dewi Anggraini, maaf uni wak pendatang baru pasan lagu Cik Uni taraga udah nan jauh nan sedang belayar, wes. Jauh mah. Kalau ada Dewi Anggraini uni awak kah? Uni le kawak ndak lo mungkin. Oh ndak. Iya. Jadi Mak Sati sana kasadolahnya. Jadi baduo sajo tukang nendang gitu nang kocak-kocak tu nana papan atas artis papan atas tu sajo nang kita hadirkan malam kini tambah aja endah. Batigo berampe jo tunyo. Kita magai pentas pondok gitu kok Mak Satia. Ba ada di sana kasadolahnya tolonglah kami jo bicara. Atau lah mulai hujan, lah mulai hujan. Misra mulai ni ya. Mana biduk pincalang misra mulai kah? Yang mana tu? Ayo dah update kami Duni Herlina. Biduk pincalang kami tahu lagu pot. Maaf ya nih, kami dia baru berajan ya. Itu. Mola sama mola. Bintang kita setidaknya 500 lain. Baru 1.500 walaupun tak ke 2,5. Ya. Assalamualaikum Uni minta lagu. Marcelino ganti lagu deh. Itu Sari menyabu nah. Sari menyabu Nan mak sabar yang nasati di mana sesuai saja akan nata. Tolong ada sana kasadolahnya, tolong bicara. Baduo tukang nendang awak nang kocak-kocak tu na lagi viral-viral kok. Tu tambah tukang salawak surang. Kau batiku lu beliau dari luar beko si ai di maka duduk. Si ai tu konya menangis selo kok di belakang. Uni mesra canik semalam Uni. Dari Banten suai saja akan lah, mantap. Arjun doang, Agi taruh Sabana Seru suaranya ya itulah sambil magi taruh dan katidiang ko gadang ketek tolong kita pasamokan atas suai nama Sati suai di Jambi saja sanju caku hujan nih yo Padarman sah hujan-hujan men aris gua sedang basayang apa ketenggang si badan diri nak sampai dia salon nih Dambril Assalamualaikum salam bagurau samalamko Rahmat Hidayat Assalamualaikum Uni awak Emma di siak boleh request lagu tak nih Kampuang nan jauh di Mato Kampuang nan jauh di Mato guna sasai baku liliang dan takkan aja kawan-kawan lamu sangke den basuliang pandu dua nyonan elo dan suko bagotong royong dan takkan aja kawan-kawan lamu sangke den basuliang atakana jo kampuang indua ayah adik sadonyo
Rasumai imbau den pulang, den takana jo kampuang, takana jo kampuang. Artinya takana jo kampuang. Manangi sifat tuang na inggo, manangi sifat tuang na inggo, sadang malayo dihalau urang. Manangi sifat tuang na inggo, sadang malayo dihalau urang. Santai dah, tukang saluang merokok, lu tu pemanasannya nah. Nangka sesuai di pondok kita saja lah ya. Jangan lupa sanak mai sikat tiang masa barenan sati. Harilah semakin dake untuk bagoro semalam suntua. Tua. Nangka tidiang tolong diisi. Ko iyo ka bagurau samalam suntua. Hilang kamano ka dicari. Kanduang nang kini nyuruh. Kala sobok tu ni. Tu mani lagunya. Nyojorogen. Nak sampai nada saluang nirlina. Aduh. Nada saluang tak sampai ke biduk pincala. Gantilah lagu ekenan lain. Duduk ala kanduang de tanang-tanang. Nambe baki sakacane lain. Lama nangis sifat tanah inggo baru malayo dialau kurang. Bara lagu alai ka ekspor salang dangdut cenik jua ke di dangdutan. Dan ada iko sayanya. Iko saluang Bali rogennya. Makasih deh yang koto. Kami yo kapai jo malai jadi yang koto ko. Mari muagam je masa barenan sati ciku malai menurut sajo. Tolong dari sana bicarakan mantun duh ceritanya. Mama kami magawai perantau Palu ya. Badi magawai perantau Palu. Terima kasih Minto Yanti 50 bintang. Mudah-mudahan Evi Zarti Rahman. Assalamualaikum Waalaikumsalam binti hadir konia. Dia geh dulu Lego puyuh. Iya Lego puyuh. Terima kasih banyak Uni Savana rancak soruni ko. Semoga lai sehat selalu ya. Yo ko rancak soruni bawa ke Uni badendang. Oe bakan dakal Lego puyuh. Mahari mau agala sama lapko. Galehepu indah namuah dema hari mau gambar tujuan dema baduyu. Lapa jale puyo latabaiku dema hari mau gambar tujuan. Patah-patah lidah bakal kan. Bakan dakal Lego puyuh. Mahari mau agala sama lapo. Janji kapayo kubuah ura di jalan aku jadinya. Onde mahari mau agam la jale puyo la tabaiku de mahari mau agam baduyu. Ampelah kita lata tarua pahamati bota pinejuo. Onde
digalakan nana paruanyo paguno yuwo pahamati bosu mangai datang bali asuru ya papatang apulo onde bahari mawagam alua api puyua mangura pada piaju kasudahanyo tapaso tarua mari mawagamura lego sakandang jo magawai kironyo onde oi mo kironyo lego puyo lego sakandang magawai jo mari mawagam tapaso baurak taruh ko semanangih sifat tonai ko dia nak dapat kan dawa do lepai si agak cie ni lepai si agak cie lepai piu cie ni manangi sifat tuana enggak permintaan rangkoto tuanam Samolo nasib jus patuan enggo ya. Batu, kemapa enggo alai? Senang saya lah di kadai ni. Yang kinyak-kinyak enggo ya apa nih?
Jicari keraju kau nah. Diagi uniarina aku dulu Oto mati pajak. Aku lepai sih adinya ya. Oto mati pajak ni Arlina baraja juga. Bintang agak dipotong kawan saka palu. Terima kasih deh yang koto 50 bintang. Ya. 1235 bintang awak. Saya seketek tanggal 2. Ya, saya seketek tanggal 2 bintang awak sanaku. Yo, ha. Ye. Ya, 50 lagi dari Mintu. Oto mati pajak untuk Uni Herlina. Namanya galah tiawa sana, kamu mati pada kalau otot di sana. Biasa nyoberang, aku jujai dua, aku ikan tilang kapas cuma nyuruh saja. Namanya galah tiawa sana, kamu mati pada kalau otot di sana. Biasa nyoberang, aku jujai dua, aku ikan tilang kapas cuma nyuruh saja. Gambar kamailah awan nampati yo hari, nailang akal gambar tadi. Ini dan manya sabia wajah dan Kalau mati pajak bea oto batanggai, kama kamailah awak tampak tiap hari. Dengan hilang akal, kama dan kadukan, ini dan banyak sabi apa jadi didikan. Kalau mati pajak sadonya mengalahkan, kama kapai nanti boden tanggawan. Oto mati pajak, oto mau juga. Jale mati pajak malaga pulo ya kamano ya saya pantun oke jadi. Asi pantun. Lalamo indak babacu latraga pulo magawai mandanganyo. Asi pantun anak toke jadi cie. Deh, gagal paham awak makawai. Iya. Agih pantun. Apa kira-kira ya? Mana? Agi pantun anak toke. Oke, si cie. Maksudnya tak tahu. Nah. Mak Dasri M. Dasri M. Jangan leh. Lagu itu memulai dari kami nah. Tak pandai kami nyabu itu.
Bintawa baras itu. Ya waktu kita lah menunjukkan curang ke buku sih bang. 9 menit lagi menjelang berakhirnya perjumpaan kita malam ini. Lagu lain. Mandas dulu lu buat sawah lu lah Enrico ayan Enrico kiper lu buat sawah maninjau tanpa nandai lamu komu buanai lamu komu lalam wawa watiri sawai nane kadua agayo den buanai bahagia pantunan hak tu ke jawi. Oh itu si Kimin lu isanya lupa. Onan kapulau kita kapulau enan kapulau manjar yang udang aduh manjar yang udang enan bagurau kita bagurau sampai olanya hilang onde buanai kolanya hilang oke jawi ayo le tekan ai kamu lihat pak ya Jokimin lo dapetnya hari laban netana malam saban talai gurau selesai baik gurau osamalau tasinta awak detanga malam kadua baraso maimbau yungo aduh oi maimbau yungo deh Pak Samsul 2 hari nak dirna dia dah sakit tuh. Oh di Jambi dia. Bang tahu di Jambi. Oh le menelpon. Serompak air lo le. Oi bakanda asarompa atae o kare anai o bialaka ami mandendangan o manggalo bang ola kau lantai aku dia oi satantang nangkan dua ngati dua kok lalu tolong jagokan oi nangko lalu tolong jagokan ko dia kau dan suruh dan si rayo menjapui si mambang hitam lapaya wadema anjago aku dia kawakeluko
nanda olu kini tasi ingguang pulo bali aku di konda talo kanai pa akasih ko si jundai nan ka datang oi ko si jundai nan ka datang ko dia tu kasihan tengkurak aduh sila gudak sarompak tae tu modern atu nilai saya nak pandai iya mak Faisal le hadir cikgu yang baca nak tekau le pak dah tekau hadir lagi baca-bacanya lah di kecil di selimpekun ada macam doi lacok lo kemarin ada siko bawang perai lobak lado bawang anak bacang yo akau lah kan ya dia gelai selimut putih. Nah, mari kita berkasidah. Ya. Tiada lagi guna harta kawan karib sanak saudara kalau ada amal di dunia itulah di dalam
Tiba masanya Ishak lagi, selimut putih berbalut badan, tinggal semua yang dikasih, berbaktilah hidup sepanjang zaman.